Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah Ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barika wa sallim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ya Fattah ya Alim, ya Fattah ya Alim, ya Fattah ya Alim, iftah alaina futuhal qarib ya arhamar rahimin. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'al hazana idza syi'ta sahla. Allahumma sahhil lana hifdzal 'ulum wa hab lana wasi'atal 'ulumi wal fuhum bi jahi nabiyyikal ma'sum. Allahumma inna nas'aluka 'ilman ladunni wa mashraqa safihani wa habu ya ghani wa na'udzu bika Allahumma min 'ilmin la yanfa' wa min qalbin la yakhsha wa min 'aynin la tadma' wa min 'amalin la yurfa' wa min da'watin la yustajabu laha bi rahmatika ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin. Alhamdulillah نوينا تعلم وتعليم وتذكر وتذكير ونفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله تعالى وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم ودعاء إلى الهدى وجلالة على الخير ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. الحمد لله. Alhamdulillah, thumma alhamdulillah. Puji syukur kita panjatkan kehadrat Allah Subhanahu wa ta'ala di atas nikmat yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala kepada kita. Puji syukur kita panjatkan kehadrat Allah Subhanahu wa ta'ala dan segala-gala pujian yang layak nisbahkan kepada Allah, zat yang berhak kepada segala sifat-sifat kesempurnaan yang tiada padanya sifat-sifat kekurangan. Puji syukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala yang mana pada pagi ini alhamdulillah kita diberikan kesempatan untuk membahaskan kedudukan kita di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala, untuk meneliti, berfikir sejenak bagaimana kedudukan kita di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala dan bagaimana cara untuk kita mendekatkan kedudukan kita dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Selawat dan salam kita kirimkan, kita hadiahkan kehadrat junjungan besar Nabi kita, penyejuk mata kita, pengobat rindu kita, penghilang kedukaan dan kesengsaraan kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah. Juga kepada ahli keluarga baginda dan para sahabat-sahabat baginda sallallahu alaihi wasallam. Allahumma fasalli wa sallim wa barik wa karrim wa azim ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin salatan ahlu samawati wal aradina alaih wa ajriya rabbi lutfakal khafifi amri. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftah ibabir rahmatillah adada ma fi ilmillah salatan wa salaman daimaini bidawamil mulkillah wa ala alihi wa sahbihi wa barika wa sallim. Alhamdulillah. Hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, telah berlalu beberapa daripada hari, waktu, juga bulan, dan kita alhamdulillah semakin bertambah perbahasan kita berkenaan dengan perkataan Al-Imam Abdullah bin Alawi Al-Haddad radhiyallahu ta'ala anhu di dalam kitabnya Adab Sulukil Murid, atau terjemahannya Tuhfatul Murid. Ini diberi nama oleh penterjemah, yaitu terjemahan diberikan nama Tuhfatul Murid di dalam menterjemahkan Adab Sulukil Murid, karangan Al-Imam Kutubul Irsyad wa Uthil Ibad wal Bilad
Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad radhiyallahu taala anhu, yang mana kita telah hampir selesai membahaskan fasal yang pertama. InsyaAllah kita akan masuk kepada fasal yang kedua, yang mana pada pengajian yang lalu alhamdulillah kita telah menyebutkan tentang kepentingan menjaga seruan ataupun menjaga panggilan ilahiyah yang diberikan, dipercikkan di dalam hati seorang hamba. Ini permulaan bagi perjalanan setiap hamba menuju kepada Allah. Itu dia mempunyai dorongan, kehendak, seruan dalam hatinya untuk kembali kepada Allah. Dan itu didapatkan dengan perkara-perkara yang disebutkan oleh Imam Abdullah bin Ali Al-Haddad. Dan iaitu sama ada dengan kesedihan, itu ujian, bala yang diberikan kepadanya, ataupun dengan disebutkan dengan melihat kepada orang soleh, atau dilihat kepada orang soleh, dilihat oleh orang soleh, atau juga boleh jadi dengan tanpa apa-apa. Tanpa apa-apa sebab tiba-tiba dicampakkan seruan itu di dalam hati untuk dia mendekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan kata Imam Abdullah bin Ali Al-Haddad, wa 'alal murid an yajtahida fi taqwiyatihi wa hifdhihi wa ijabatihi. Seorang murid, yaitu seorang yang berkehendak kepada Allah, maka hendaklah dia berusaha menguatkan seruan itu di dalam diri, menguatkan panggilan itu di dalam diri, dan menjaga panggilan itu, seruan itu agar tetap ada di dalam hati. Wa ijabatihi, dan menyahut seruan dan panggilan itu. Itu ani hadzal ba'its, yaitu seruan yang mengajaknya kembali kepada Allah. Dan disebutkan oleh Imam Abdullah bin Ali Al-Haddad, fataqwiyatuhu bi dzikrillah, menguatkan seruan untuk kembali kepada Allah yang timbul di dalam hati seorang hamba dengan memperbanyakkan zikrullah, berzikir kepada Allah. Karena itu kita tengok beberapa ahli sufi, mereka memenuhkan hariannya dengan zikrullah. Pagi ada bacaannya, petang ada bacaannya, kerana dia nak menguatkan kehendaknya menuju kepada Allah, menguatkan seruan ataupun panggilan yang menyebabkan dia ingin kembali kepada Allah. Wal fikri fima 'inda Allah, berfikir tentang apa yang dimiliki oleh Allah, yaitu daripada keagungan Allah Subhanahu wa taala, dipanggil dengan tafakkur, menggunakan akal fikiran untuk memikirkan kekuasaan Allah. Wal mujalasati li ahlillah, duduk bersama dengan ahlillah, yaitu orang-orang Allah Subhanahu wa taala. Artinya orang-orang yang saleh, dekat dengan Allah Subhanahu wa taala, para ulama wal auliya. Wa hifdhuhu bil bu'di an mujalasati al mahjubin wal i'radi an waswasati syayatin. Juga menjaga seruan panggilan ini dengan apa? Dengan menjauhi daripada duduk dengan orang-orang yang terhijab daripadanya pemberian ilahiyah, yaitu orang-orang yang tidak pernah fikir tentang akhiratnya, orang yang lalai. Dikatakan, kita sebutkan pada pengajian yang lalu dengan syair Al-Imam Abdullah bin Husain bin Tahir, kita menyebutkan di dalam wasiatul ikhwan beliau menyebutkan, fasuhbatul akhyar lil qalbi dawa tazidu lil qalbi nasyatan wa quwa, fasuhbatul juhal da'un wa ama. Di dalam sebuah syair disebut, tazidu lil qalbi sakimus saqama, katanya, yaitu fasuhbatul akhyar, duduk berteman dengan orang-orang yang baik, orang saleh, lil qalbi dawa, iaitu ubat bagi hati, tazidu lil qalbi nasyatan wa quwa, iaitu menambahkan di dalam hati semangat untuk beribadah, kekuatan untuk melakukan ketaatan, duduk dengan orang saleh. Kemudian fasuhbatul juhal da'un wa ama, duduk dengan orang-orang jahil, ini penyakit dan kebutaan, katanya. Tazidu lil qalbi sakimus saqama, tidak menambah di dalam hati, melainkan semakin sakit dan semakin berpenyakit. Itu semakin jauh daripada Allah, semakin jauh daripada Allah. Karena itu Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda di dalam hadis, al-mar'u ala dini khalilih, satu orang itu tergantung kepada siapa yang dia duduk, siapa teman, siapa sahabat. Ini mujalasati, katanya, wal u'ridu bil bu'di an mujalasatil mahjubin wal a'radi an waswasati syayatin. Juga berpaling daripada bisikan syaitan di dalam hati. Dia ingin solat, dia ingin hadir ke rumah ngaji, tiba-tiba ada bisikan.
Apa yang kita pergi ke mall baik, kata shopping baik katanya. Dia pun fikir 2-3 kali. Katanya wal a'radu an waswasati syaitan. Berpaling daripada bisikan-bisikan syaitan. Waswasah ini adalah bisikan. Kita juga telah sebutkan awal perjalanan seorang murid, yaitu seorang yang mengambil perjalanan menuju kepada Allah, dia akan diuji dengan bisikan. Jadi jangan takut, ini biasa. Ada bisikan dia tengok orang, entah ia tak ia orang Medan begitu. Ini kerana perperangan yang sebenar yang disebutkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Raja'tu min jihadis saghir ila jihadil akbar." Kalian semua baru pulang daripada jihad yang kecil dan sekarang kalian menuju kepada jihad yang lebih besar. Kata para sahabat bertanya kepada Rasulullah, "Kila ya Rasulullah, ma hiya jihadul akbar atau jihadul kabir?" Apa yang dimaksudkan dengan jihad yang lebih besar? Kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Mujahadatul nufus." Berperang melawan hawa nafsu, melawan bisikan yang berada di dalam hati. Namun perlu didikan para ulama, perlu baca perbahasan tasawuf dengan para ulama agar terdidik. Ini yang disebutkan dengan waswasah. Di antara cara yang dicatatkan oleh para ulama, para wali min auliyaillah atau arifin billah, cara untuk memotong waswasah ini, bisikan yang tidak baik ini, ajakan yang tidak baik, yaitu dengan menyebutkan Allah secara tarik nafas, dengan mematkan lam yang kedua, Allah begitu, secara kuat, tarik nafas Allah begitu, ataupun la ilaha illallah dengan mematkan lam dan juga lam yang kedua, la ilaha illallah begitu, dengan nafasnya. Ini antara cara yang dicatatkan oleh para ulama untuk memotong waswas. Juga memperbanyakkan wudu. Ini satu perkara lagi. Orang dakwah ahli tasawuf tapi tidak menjaga wudu. Ini satu perkara yang lucu. Dia ahli tasawuf, dia ahli hakikat, wudu tidak jaga. Kerana apa? Kerana mereka yang merupakan ahli tasawuf, ahli sufi, mereka menjaga kesucian diri mereka, yang zahir dan yang batin. Zahirnya dengan wudu, dan wudu juga adalah kesucian batin. Karena tidak diberikan pemberian ilahiyah kepada seseorang, pemberian daripada Tuhan berupa pemberian yang batiniah, yaitu perkara-perkara yang baik, tambah keimanan, kerinduan, tambahkan kelazatan di dalam berzikir, kelazatan ibadat, dilindungi daripada syaitan dan hawa nafsu. Melainkan satu orang itu berada dalam keadaan wudu, berada di dalam keadaan wudu, muhafazatul wudu. Disebutkan oleh pengarang wal i'radi an waswasati syaitan wa ijabatuhu bi an yubadira bil inabati ila Allah taala, dan juga menjawabnya dengan kembali kepada Allah, bersegera mubadarah, bersegera kembali kepada Allah dengan jalan inabah. Sudah sebutkan yang dinamakan dengan taubah, dinamakan dengan aubah, dinamakan dengan inabah. Itu sudah bahaskan pada pengajian yang lalu. Wa yasduqu fil iqbali ala Allah, perlu sidik hati kepada Allah. Ini sidik, ini perbahasan besar. Sidik ini saya pernah sebutkan bahawa tidak ada kata di dalam bahasa Melayu yang tepat untuk kita terjemahkan sidik. Boleh jadi jujur, tapi tidak dimaksudkan jujur di sini. Sidik itu maknanya lebih besar daripada kejujuran. Jadi benar, jujur benar. Artinya apa? Kejujuran dan kebenaran hati seorang murid yang berkehendak menginginkan Allah Subhanahu wa taala. Kata Sayyidi wa Murabbi Al-Imam Baqiyatus Salaf, guru saya Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafiz, di dalam kitabnya Mahiyatut Tasawuf, itu perbahasan tentang apa itu tasawuf. Beliau menyebutkan as-sidq huwa ijtima'u jami' qawi dhahir wal batin. Al-quwa dhahir wal batin 'ala al-amr, yaitu berkumpulnya kekuatan yang zahir dan yang batin di dalam sesuatu perkara, yaitu zahir dan batinnya berkumpul menjadi sebuah kekuatan, kehendak dan niat yang benar di dalam sesuatu perkara. Wa dzalika yaqtadi al-itqan bi badli al-wasfi wa shuhudil minnah lil hamd. Dikatakan bahawasanya dan ianya menyebabkan seseorang boleh menjadi kukuh kehendaknya sehingga dia berusaha mengerahkan segala usahanya dengan penyaksiannya dan segala daripada
perbuatan dirinya sehingga mana dia mencapai tahap benar-benar menginginkan sesuatu, yaitu menginginkan Allah yang sungguh-sungguh. Qad faza siddiqun bitasdiqin lahu, kata Imam Ahmad Al-Marzuki, Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, imannya tidak boleh disamakan dengan sekalian para sahabat. Berkumpul para sahabat ini kalau ditimbang imannya tidak menyamai iman Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Setelah Nabi Muhammad, Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu taala. Itu tabaan setelah Nabi Muhammad para nabi, setelah para nabi Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Kenapa? Sifat siddiq yang ada di dalam diri. Jujur dan benar, kedua-dua perkara. Jujur di dalam muamalahnya dengan Allah dan benar kehendaknya menginginkan Allah Subhanahu wa taala. Kata Imam Abdullah bin Ali Al-Haddad radhiyallahu taala, wa yasduqu fil iqbali Allah. Dia benar-benar ingin kembali kepada Allah. Benar-benar menghadapkan diri kepada Allah. Iqbalu ala Allah. Iqbalu ala Allah, yaitu dia benar-benar merasakan bahawa dia disaksikan oleh Allah, diperhatikan oleh Allah. Ini sidqul iqbal. Wala yatawana wala yusawwisa wala yatabatta'a wala yuakhira wa qad amkanathu al-fursatu falyantahis. Dan dia sesungguhnya dia tidak, kata Imam Abdullah bin Ali Al-Haddad radhiyallahu taala anhu, wala yatawana wala yusawwisa. Dia tidak bertangguh-tangguh dan tidak menunda-nunda, tidak melambat-lambatkan untuk melakukan sesuatu kebaikan di dalam menyahut panggilan tadi, dan tidak menangguhkan. Contohnya yusawwisa ini, yusawwifa, dia katanya seperti nantilah kita datang rumah ngaji, besok ada lagi, lusa ada lagi. Contoh ini menonton ibadat juga begitu, nantilah dia mulai malam ni penat, katanya begitu. Nantilah solat, nantilah bernanti-nanti. Sedangkan dia tidak tahu bila akan. Waqad amkanatul fursatu falyantahis, kata Imam Abdullah bin Al-Haddad. Dan sungguhnya dia telah mendapatkan kesempatan. Fursah sudah ada, kesempatan sudah ada, waktu sudah ada. Falyantahis, hendaklah dia meraih. Kemudian Imam Abdullah bin Al-Haddad radhiyallahu taala anhu menyebutkan, wa futiha lahu babu falyadkhul, dan telah dibukakan kepadanya pintu oleh Allah untuk dia kembali kepada Allah dengan seruan dan panggilan tadi, maka masuk saja, kata Imam Abdullah bin Al-Haddad. Apa lagi? Masuklah, pintu sudah buka. Tunggu semua berbaris depan rumah mengaji, belum datang haji suruh tak buka lagi. Tiba-tiba haji suruh datang, buka, tak ada siapa nak masuk. La ilaha illallah. Tak ada siapa nak masuk, tak ada siapa. Aku tak nak masuk. Pelik, tadi tunggu begitu. Ini keadaan seorang hamba ketika dibukakan pintu oleh Allah, dia ingin masuk ataupun tidak. Kata Imam Abdullah bin Al-Haddad, sudah dicampakkan di dalam hatinya dorongan, keinginan, seruan untuk dia kembali kepada Allah. Artinya sudah dibukakan pintu untuk dia kembali kepada Allah, menuju kepada Allah dengan semangat yang dia ada, dengan seruan dan dorongan yang dia ada. Maka masuk saja, kata Imam Abdullah bin Al-Haddad. Wada'ahu da'i falyuslim, dan telah dipanggil olehnya dengan panggilan, diseru olehnya oleh penyeru, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Falyuslim, maka cepatlah bersegera menyahut daripada seruan yang telah diseru kepada dia. Waliyahdhar min ghadin ba'da ghadin fa inna dzalika min amali syaitan. Dan hati-hati, jangan sampai engkau berpendapat bahawa berfikir dengan esok dan setelah esok, yaitu menangguh-nangguhkan sesuatu. Waliyahdhar min ghadin ba'da ghadin, hati-hatilah daripada berpikiran esok, kemudian esok ada lagi. Fa inna dzalika min amali syaitan, kerana maka sesungguhnya ianya merupakan amal syaitan. Wal yuqbil wala yatathabbat wala yata'allal bi adami faragh wa adami salahiyah. Kata Imam Abdullah bin Alawi Al-Haddad radhiyallahu taala anhu, yaitu wal yuqbil, dan katanya hendaklah dia menerima seruan tadi. Wala yatathabbat, jangan berlambat-lambat. Wala yata'allal, dan jangan beralasan dengan sesebuah alasan dengan ketiadaan masa lapang dan belum ada persediaannya. Kadang-kadang dia kata, saya kadang-kadang terfikir bila saya nak kembali kepada Allah, bila saya nak bertaubat. Tapi saya fikir, nanti dulu saya belum ada masa lapang, nanti saya kencing, nanti saya datanglah.
Saya datang ke masjid, saya begini, kalau saya kecil, kalau saya begini, kalau saya begini. Kalau ada yang begitu, tiba-tiba kata orang aja datang kepadanya aja, dia tidak mendapatkan kesempatan. Sedangkan sudah ada kesempatan. Itu Allah berfirman di dalam Al-Quran, wal 'asr innal insana lafi khusr. Demi masa sesungguhnya manusia itu berada di dalam keadaan kerugian. Bertanim khamsan ba'da khamsin, kata Nabi Muhammad SAW. Maka hargailah 5 keadaan sebelum 5 keadaan. Ini sering dibacakan oleh satu dari di antaranya waktu lapang, al-faragh, yaitu waktu lapang sebelum waktu lapang itu hilang. Nah, senang sebelum susah. Ini waktu yang disebutkan oleh para ulama. Kata Al-Imam Abdullah bin Al-Haddad, wa qala Abu Rabi'i rahimahullahu ta'ala, siru ila Allahi urjan wa makasira wa la tantadhiru as-sihhata fa inna intidhara sihhah batalatun. Wa qala Ibnu Athaillah fil hikam, ihalatuka al-amala ala wujudil faraghi min ru'unatin nufus. Al-Imam Abdullah bin Al-Haddad pada akhir daripada fasal ini menyebutkan, Al-Imam Abu Rabi menyebutkan, radhiyallahu ta'ala anhu menyebutkan, siru ilallah, berjalanlah kepada Allah, yaitu beribadatlah. Berjalan yaitu ibadat, ataupun dengan selain daripada bentuk ibadat, itu ibadat yang kita sangka bukan ibadat tapi ibadat. Contohnya apa? Dengan niat yang baik, membersihkan halaman dengan niat yang baik, niat merubah sesuatu yang adat menjadi ibadat, itu sudah bahas. Ini dimaksudkan siru ilallah. Kata Imam Abu Rabi, siru ilallahi urjan wa makasir, berjalanlah menuju kepada Allah, atau berjalanlah kalian menuju kepada Allah dalam keadaan tempang. Urjan, walaupun dalam keadaan tempang. Wa makasir, dan dalam keadaan patah. Patah hati ke ataupun patah kekuatannya, yaitu bertatih, dalam keadaan tempang. Katanya siru ilallahi urjan wa makasir, berjalanlah kalian kepada Allah di dalam keadaan tempang, bertatih, patah hati. Wala tantadhiru sehat, jangan engkau menunggu masa sehatmu. Orang kata dia sakit sekarang, tak sakit mana pun, pening kepala dia. Nah, kata nantilah zikir, katanya. Sedangkan zikir tak perlu kepada, tak perlu penat, tak perlu apa. Dia kata nantilah, nanti dia katanya. Tunggu sehat, tiba-tiba meninggal. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wala tantadhiru sehat fa inna intidhara sehat batal. Kata Imam Abu Rabi, dan jangan engkau menunggu masa sehat, kerana menunggu sehat itu adalah suatu pengangguran, batal, suatu yang sia-sia. Itu batal. Itu dia tidak beramal, akan tetapi dia berkata mahu tidak mahu bahawa aku membaktikan diri pada yang demikian. Kalau ada masa lapang, maka beramallah, kata Imam Abdullah bin Al-Haddad di dalam ta'liqat, di dalam perkataan ini beliau menyebutkan, yaitu ketika engkau mempunyai masa lapang, maka beramallah atas kadar kelapangan menurut keadaan, dengan amalan yang sesuai dengan keadaan. Ya, kalau sudah tidak larat nih kepala dengan bangun solat malam, tak boleh, tak apa. Yang penting bangun zikrullah kepada Allah, zikir kepada Allah. Tidak boleh solat menurut keadaanmu, yang penting berjalan menuju kepada Allah dan memenuhkan masa dengan ibadah. Jangan bertangguh-tangguh. Kerana berkata Imam Abu Rabi, wala tantadhiru sihhata fa inna intidhara sihhah batal. Sesungguhnya ketika mana kau menunggu kau sihat, itu suatu perkara yang sia-sia. Itu suatu pengangguran. Pengangguran tak dapat apa-apa. Ada orang menganggur dapat apa-apa? Keuntungan tak ada. Pengangguran. Dia duduk saja di rumah. Tak kerja. Katanya apa? Duduk di rumah aja. Kenapa? Tak ada kerja. Belum ada kerja lagi. Pergilah cari kerja, tak begitu. Ya, pergi keluar cari kerja. Nanti ada jumpa peluang pekerjaan, ada rezeki. Begitu juga dengan ibadah. Karena itu disebutkan fa inna intidhara sihhati batal. Sesungguhnya ketika mana engkau menunggu waktu sehatmu, itu adalah waktu pengangguran. Itu sia-sia. Tak dapat apa-apa. Yang penting cuba, kata maksud dari perkataan ini, yaitu yang penting cuba. Wa qala Ibnu Athaillah fil hikam, berkata Imam Ibnu Athaillah di dalam hikam, Imam Abdullah bin Alawi Al-Haddad radhiyallahu taala anhu
menghikayatkan ataupun menapalkan perkataan Al-Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari, meninggal di Iskandaria. Ihalatuka al-amala ala wujudil faraghi min ru'unatin nufus. Engkau menangguh-nangguhkan amalanmu, atau ketika mana engkau menangguh-nangguhkan amalanmu kepada waktu lapangmu, sehingga engkau menemukan waktu lapangmu adalah sebahagian daripada kebodohan diri, ru'unatin nufus, kebodohan diri. Kerana apa? Kerana itu adalah pendustaan yang terbesar dilakukan oleh hawa nafsu. Katanya, kerana itu adalah Al-Imam Abdullah bin Al-Haddad di dalam ta'liqat menyebutkan itu adalah pendustaan yang paling besar, pendustaan dan pendustaan nafsu dan keegoan. Dan ini banyak daripada mereka yang ingin kembali kepada Allah tertipu dengan katanya nanti tunggu lapang, akhirnya jadi yang lapang jadi yang hilang, begitu, masuk ke kubur. Sallallahu alaihi wasallam wal afiyah. Maka dengan itu ketika mana beribadah menyahut seruan-seruan yang ada, maka perlu dia sambut dengan segera. Kemudian disebutkan oleh Imam Abdullah bin Al-Haddad di dalam fasal yang kedua. Fasal yang kedua. Faslun fi taubati wa syurutiha wal ihtirazi minadz dzunubi kulliha. Fasal di dalam menyatakan tentang taubat dan segala syarat-syaratnya, dan berwaspada daripada segala dosa dan sekaliannya, ataupun segala dosa dan lain-lain daripada perkara yang berkaitan dengan dosa. Itu taubat. Setelah daripada menyahut seruan panggilan ilahiyah, yaitu panggilan untuk kembali kepada Allah Subhanahu wa taala, setelah mengenal dorongan ini dicampakkan oleh Allah di dalam hati seorang hamba, maka satu orang hamba perlu menjaganya, perlu menguatkannya, perlu menyahut seruan ini. Langkah kedua bagi orang yang ingin sampai kepada Allah adalah taubatan ila Allah, bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. At-taubah hiya al-bidayah. Kata para arifin billah, ahli tasawuf, mereka menyebutkan bahawa taubat adalah jalan pertama di dalam menuju kepada Allah. Artinya, kalau orang kata tentang tasawuf banyak-banyak maqamat tapi dia tidak bertaubat kepada Allah, takkan dia sampai kepada Allah. Jalan yang pertama adalah taubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Baik, kita pergi kepada perkataan Al-Imam Abdullah bin Ali. Qala Al-Imam Kutub al-Irsyad wa Ghawth al-Ibad wal Bilad Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad radhiyallahu ta'ala anhu, wa awwalu shay'in yabda'u bihi al-murid fi tariqillahi at-tasbih at-taubati ila Allah ta'ala min jami' adh-dhunubi, wa in kana 'alayhi shay'un min al-madhalimi li ahadin min al-khalqi falyubadir bi ada'iha ila arbabiha in amkana, wa illa falyatlubu al-ihlal minhu. فإن الذي تكون ذمته مرتهنة بحقوق الخلق لا يمكنه سير إلى الحق. Kata Imam Abdullah bin Ali Al-Haddad radhiyallahu taala anhu di dalam membahaskan tentang taubah. Taubah adalah kehendak diri untuk pertama menyesali akan perbuatan-perbuatan daripada pelanggaran-pelanggaran perintah Allah Subhanahu wa taala yang dilakukan, dan berazam untuk tidak melakukan sama sekali. Ini yang disebutkan dengan taubah. Dan ia menjadi langkah yang pertama di dalam menuju kepada Allah Subhanahu wa taala. Tidak akan sampai kepada Allah Subhanahu wa taala kalau tiada taubah kepada Allah Subhanahu wa taala. Disebutkan oleh Imam Abdullah bin Ali Al-Haddad radhiyallahu taala anhu, wa awwalu syai'in yabda'u bihi al-murid fi tariqillahi tashihu taubati ila Allah ta'ala. Dan perkara pertama bagi seorang murid itu perlu mulai di dalam perjalanan menuju kepada Allah, ataupun perkara permulaan bagi dia yang ingin menuju kepada Allah. Kata Imam Abdullah bin Ali Al-Haddad radhiyallahu taala anhu, tashihu taubah, memperbaiki taubahnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Bertaubat kepada Allah, kadang-kadang dia kata aku sudah bertaubat kepada Allah, tapi yang disebutkan di sini at-tashihu taubah, yaitu memperbaiki ataupun mentashihkan taubatnya kepada Allah. Dipastikan dia benar-benar bertaubat kepada Allah. Min jami'idz dzunubi wa in kana 'alaihi syai'un minal madhalimi li ahadin minal khalq falyubadir bi ada'iha ila arbabiha. Kata Imam Abdullah bin Ali Al-Haddad,
tashihu taubat, perlu dia memperbaiki taubat daripada dosa-dosa yang dilakukan. Sekian dosa. Kita sahaja yang tahu apa dosa yang kita lakukan. Kita jangan fikir orang lain. Yang namanya tasawuf ini, fikir diri kita. Ini ilmu bukan untuk menghukum orang lain. Satu-satunya ilmu tasawuf bukan ilmu untuk menghukum orang, tetapi untuk menghukum diri. Tashihu taubat, mentasihkan taubat. Kita juga yang tahu kita benar-benar taubat kepada Allah ataupun tidak, ataupun kita bermain-main dengan perkataan di hadapan Allah. Dan Allah Maha mendengar, Allah Maha mengetahui, Allah mengetahui keadaan hamba. Kita berhadapan dengan zat yang tidak boleh ditipu. Kalau kita berhadapan dengan manusia boleh ditipu. Penampilannya, percakapannya, dalam hati berbeza dengan penampilan, dengan perkataan, yang boleh tipu. Tapi dengan Allah tidak boleh sama sekali kita menipu Allah Subhanahu wa taala. Maka Imam Abdullah bin Al-Haddad menyebutkan tashihu taubah ila Allah min jami'i dzunub. Langkah pertama bagi satu orang yang ingin berjalan menuju kepada Allah, mentashihkan taubatnya kepada Allah, memperbetulkan, perbaiki. Min jami'i dzunub, daripada sekian dosa-dosa yang dilakukan. Jadi manusia yang tidak mempunyai dosa, para nabi saja yang tidak mempunyai dosa. Hatta para wali mereka punya dosa. Hatta para wali mereka bukan maksumin, tapi mereka mahfuzi, terjaga dengan ilmu mereka, dengan ibadah mereka. Tapi kadang-kadang kok boleh jadi dia melakukan dosa kerana dia insan. Begitu juga para ulama, boleh jadi lakukan dosa, boleh jadi lakukan dosa. Yang tidak lakukan dosa ini para nabi saja, para anbiya saja, para rasul yang tidak lakukan dosa. Selagi mana dia manusia, maka dia terikat dengan dosa kerana adanya hawa nafsu. Boleh jadi dia terjerumus kepada dosa, boleh jadi dia tidak lakukan dosa. Ini perkara yang harus. Itu harus di sini, itu boleh jadi ada, boleh jadi tiada. Harus bagi akal, bukan harus di dalam fiqh. Dan kita sendiri yang tahu keadaan kita di sisi Allah, apa yang kita lakukan, bagaimana tempat kita di sisi Allah, kita tahu sebenarnya. Walaupun sejuta manusia mengagungkan, memuliakan kita, hakikatnya kita tahu kedudukan kita di sisi Allah. Dan kita tidak boleh menipu diri sendiri bagaimana kedudukan kita di sisi Allah, bagaimana kita dengan Allah. Ketika di hadapan orang bagaimana, di belakang orang bagaimana, fil khala atau fil mala, ketika berhadapan dengan ramai orang, ketika sendirian, kita saja yang tahu. Dan taubat adalah perjalanan pertama bagi seseorang yang sampai kepada Allah. Selagi dia tidak bertaubat, selagi itu dia belum melangkah di dalam menuju kepada Allah. Selagi dia belum bertaubat. Taubat kita sudah bahas kan, yaitu menyesali terhadap dosa yang dilakukan dan dia berazam untuk tidak akan melakukan dosa ini. Taubat. Bagi tashihu taubat menjadi itu. Sentiasa bertaubat, sentiasa memperbaiki taubat, sentiasa memperbetulkan taubat. Wa in kana alaihi syai'un min al-madhalim, kata Imam Abdullah bin Al-Haddad tadi, dengan Allah. Sekarang dengan manusia ini berbeza. Dosa kita dengan Allah, boleh jadi Allah ampunkan, boleh jadi Allah ampunkan sahaja dengan tanpa ada tuntutan kepada kita. Kita cukup ucap satu kali istighfar saja, boleh jadi Allah ampunkan seluruh dosa kita dengan Allah. Tapi dosa dengan makhluk ini disebut oleh Imam Abdullah bin Al-Haddad. Wa in kana alaihi syai'un min al-madhalim, kalau sahaja dalam hidupnya dia pernah menzalimi seseorang, min al-khalq, daripada makhluk, bukan daripada manusia, daripada makhluk, min al-khalq disebut. Falyubadir bi adaiha ila arbabiha, maka hendaklah dia bersegera menunaikan hak kepada orang yang dia zalimi tadi, jika dimungkinkan kepadanya, yaitu memungkinkan dia untuk mengembalikan hak. Menzalimi dengan mengambil hak, dengan pernah mengeluarkan kata-kata yang tidak baik, segala bentuk kezaliman yang ada. Orang kalau kata tentang kezaliman, dia terus mikir politik. Kata kezaliman itu hatta terhadap haiwan, hatta terhadap
atau darah terhadap teman dengan ucapan, dengan perkataan, dengan menyakiti dengan tangannya, anggota tubuh badannya. Falyubadir bi adaiha ila arbabiha, maka hendaklah dikembalikan hak orang yang dizalimi olehnya tadi sekiranya ianya memungkinkan. Kalau dia pernah menyakiti dengan tanpa hak, dia pernah tumbuk orang tiba-tiba tak ada apa, orang tu tak buat apa-apa dekat dia, pergi balik dekat orang tu, kembalikan hak. Dan kalau kau nak tumbuk aku, kembali pun tumbuk saja kerana aku pernah menumbukmu, memukulmu dengan tanpa hak. Silakan. Nah, begitu. Ini yang dimaksudkan falyubadir bi adaiha. Bersegera untuk menunaikan hak, memberikan hak kepada seorang mukmin tadi, muslim tadi yang kita pernah zalimi ataupun makhluk yang kita pernah zalimi tadi. Kalau memungkinkan. Wa illa falyatlubul ihlal minhu. Bentuk yang lain, kita ambil harta orang lain tanpa hak. Ini memang harta dia, kita pun ambil. Kita pandai undang-undang, kita pun tipu dari sudut undang-undang. Dapat begitu. Akhir-akhir tu kita ingin bertaubat kepada Allah. Kita ingin bertaubat kepada Allah, ingin kembali kepada Allah, kita pun baca kitab Adab Sulukil Murid. Pertama adalah taubat. Mencari kepada orang yang dizalimi tadi, kembalikan haknya. Kalau tidak memungkinkan untuk kembalikan hak, mungkin saja sudah hilang harta, sudah bankrupt dan sebagainya, falyatlubul ihlal, kata Imam Abdullah bin Ali. Minta halal daripada dulu aku pernah menyakiti kau, minta maaf, minta halal daripada apa yang aku buat agar kau tak tuntut aku di hadapan Allah. Pernah ambil harta bukan tanpa hak, maka minta maaf. Kemudian minta halal kepada apa yang aku ambil dahulu. Gitu. Sebab dia tak mampu nak berikan kembali. Falyatlubu wa illa falyatlubu al-ihlal minhum. Fa innal ladzi takunu dhimmatuhu murtahinatan bi huquqil khalq la yumkinuhu sayru ila al-haq. Ini penting. Sesungguhnya mereka yang mempunyai zimmah, yaitu mereka yang tanggungannya terikat dengan hak seseorang yang berkaitan dengan makhluk, yaitu dia pernah menyakiti makhluk, berdosa dengan makhluk, murtahinatan bi huquqil khalq la yumkinuhu sayru ila Allah, tidak sama sekali memungkinkan dia berjalan menuju kepada Allah. Kalau sudah berdosa dengan makhluk, tidak sama sekali memungkinkan dia berjalan kepada Allah. Pernah menzalimi makhluk, tidak memungkinkan dia berjalan menuju kepada Allah. Astairu ilallah, ini perkataan sangat bahaya. Fa innal ladzi takunu zimmatuhu murtahinatan bi huquqil khalq la yumkinuhu sayru ilallah. Mereka yang terikat dengan hak seorang makhluk atau pernah melakukan dosa kepada makhluk yang lain tanpa meminta maaf, tanpa memperbaiki keadaannya, tanpa meminta halal terhadap apa yang dia lakukan daripada kezaliman, la yumkinuhu sayru ilallah. Tidak sama sekali dia mampu ataupun dia memungkinkan dirinya untuk berjalan menuju kepada Allah. Ya, tak boleh masuk kepada perjalanan menuju kepada Allah. Artinya selama-lamanya tak akan sampai kepada Allah. Kalau berjalan pun tidak memungkinkan dirinya untuk berjalan kerana dosa yang tertanggung kepada makhluk. Ini kan pula ingin sampai kepada Allah, berjalan saja tidak boleh. Nah itu kita kadang-kadang lihat orang ambil thariqah banyak, tapi belum tentu dapat faedah daripada thariqah yang ada. Kerana apa? Taubat. Perkara pertama dia tidak selesaikan taubat. Melainkan setelah dia selesaikan segala daripada kezaliman yang dilakukan dengan makhluk dan dia telah bertaubat dengan benar kepada Allah, kita akan lihat semakin lama semakin bertambah kebaikan yang dia dapatkan daripada ahwal, daripada maqamat, daripada pengalaman kerohanian, sehingga dia menjadi satu orang hamba yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Ada orang begitu mati pun begitu. Itu daripada awal begitu, kemudian dia ingin kembali kepada Allah tapi dia tidak mentasbihkan taubatnya, tidak mengembalikan hak orang-orang yang dia pernah ambil hak dengan tanpa keadilan atau dia menzalimi. Dia tidak bertaubat, tidak memulangkan hak, tidak meminta halal. Keadaannya begitu saja. Sampai meninggal pun begitu saja. Kerana la yumkinu sayyidu. Tak memungkinkan dia sama sekali untuk berjalan dalam perjalanan menuju kepada Allah Subhanahu wa taala. Nasallallahu alaihi wasallam wal afiyah. Kemudian disebutkan, wa syartu sihhatit taubah silkun nadami 'ala adh-dhunubi ma'a sihhatil 'azmi 'ala tarki al-'audi ilaiha muddatal 'umr. Wa man taba 'an shay'in min adh-dhunubi wa huwa musirrun 'alaihi aw 'azimun 'ala al-'auda ilaihi fala taubata lahu. Ini hakikat taubah ataupun syarat sah taubah.
makna taubat sendiri. Katakan syartuhu wa syartu sihhati taubah. Syarat sah bagi taubat itu ada. Apa dia? Pertama, sidqun nadam, benar-benar penyesalan di dalam hati. Benar-benar menyesal. Sidqun nadam, benar-benar menyesal terhadap dosa yang dilakukan. Apa sahaja? Minaz zina wa minal liwat wa minas sarakah, daripada zina, daripada liwat, daripada mencuri, daripada menyakiti, daripada memfitnah, daripada minum arak, dan lain-lain lagi daripada perkara-perkara yang ada. Ini daripada dosa yang dia pernah lakukan, meninggalkan kewajiban, menyesal, sudah tak mau lagi. Sidqun nadam, benar-benar tak mau lagi, benar-benar tak mau. Bukan betul tak mau, betul tak mau. Kalau betul tak mau juga sikit. Bukan begitu. Sidqun nadam katanya. Al-Imam Abdullah bin Ali Al-Haddad radhiyallahu taala anhu menyebutkan sidqun nadam. Yaitu benar-benar dia menyesal dengan dosa yang dilakukan. Ala dzunubi ma'asihatil azam. Dia menyesal dengan dosa yang dilakukan dengan sihatil azam, yaitu berserta azam yang benar. Berazam dengan benar, sungguh-sungguh berazam. Ala tarkil audi ilaiha muddatal umur. Untuk dia tidak kembali lagi kepada dosa yang dia lakukan, yang dia telah menyesal ataupun dia telah sesali tadi seumur hidupnya. Kalau kata kau akan buat lagi, seumur hidup aku tak akan buat lagi dah. Ini betul-betul taubat. Ini syarat sah taubat. Syarat sehat taubat. Muddatul umur, seumur hidupnya dia kata dia tidak akan lagi lakukan perkara tadi. Ini syarat taubat. Kalau tak memenuhi syarat, maka tak adalah perkara tadi. Begitu. Macam syarat sah ibadat, tak ada taharah, bagaimana ingin solat? Syarat sah solat, taharah anil hadatsah. Suci daripada dua hadas, hadas kecil hadas besar. Tak ada suci daripada hadas kecil hadas besar. Macam mana ingin solat? Begitu juga ketika mana disebutkan syurutut taubah, syarat sah taubat adalah dengan pertama an-nadam, yaitu sidqun nadam, benar-benar menyesal terhadap dosa yang dilakukan, kemudian benar-benar berazam untuk tidak kembali kepada dosa yang dilakukan. Dia telah memenuhi syarat sah taubat. Mestinya taubatnya ada. Kemudian Al-Imam Abdullah bin Ali Al-Haddad radhiyallahu taala anhu menyebutkan, wa man taba an syai'in min adh-dhunubi wa huwa musirrun 'alaihi aw 'azimun 'ala al-'auda ilaihi fala taubata lah. Dan barang siapa kata, wa man taba an syai'in, yang telah bertaubat terhadap sesuatu dosa, wa huwa musirrun 'alaihi, bertaubat daripada segala dosa yang dilakukan dan dia masih melakukan dosa itu dalam keadaan yang sama, dia masih lakukan, wa huwa musirrun 'alaihi. Kita sudah bertaubat tapi masih lakukan. Aw azimun 'alal audi ilaihi, atau dia sudah tinggalkan perkara tadi. Satu keadaan dia bertaubat tapi dia masih lakukan. Pertama, taubat sudah tak mau berzina tapi berzina. Taubat sudah tak mau tinggal sholat tapi tinggal sholat lagi. Ini maksudnya taubat berserta buat apa? Buat kesalahan tadi. Kata taubat tapi buat. Pertama. Kedua kata Imam Abdullah bin Al-Haddad, aw azimun 'ala al-audi ilaihi. Satu lagi keadaan ini luar biasa sedikit tapi hebat. Dia sudah taubat, dah tak buat, tapi dia ada azam untuk buat. Dia ada azam untuk buat perkara tadi. Katanya contohnya apa? Contoh zina lagi. Sudah taubat tidak mau berzina. Dah tak buat, tapi dalam hati dia nak buat, dia berazam untuk lakukan. Ini kedua-dua keadaan ini kata Imam Abdullah bin Ali Al-Haddad, fala taubatalah, mereka sebenarnya tidak bertaubat, tiada taubat baginya. Taubat ini perlukan sidik. Sidik ini diperlukan dalam semua keadaan. Sidik di dalam taubat, sidik di dalam beribadah, sidik di dalam ikhlas, sidik di dalam semangat himmahnya. Diperlukan dalam segala hal, termasuk taubat. Sedekah taubat. Bertaubat dengan benar-benar taubat kepada Allah. Itu ketika dia taubat, dia tidak melakukan perkara tersebut dan tidak pernah berazam untuk melakukan perkara tersebut. Fala taubatan. Kerana ada orang begini, dia rindu untuk dilakukan perkara maksiat yang dia lakukan ketika zaman dia tidak bertaubat. Dia dah bertaubat tapi dia teringin untuk lakukan lagi. Oh, ini tak ada taubat sebenarnya. Walaupun dia kata dia sudah bertaubat, dia rasa dia sudah bertaubat, tapi sebenarnya dia belum benar-benar taubat kepada Allah. Kalau dia ada taubat kepada Allah, bagaimana dia ingin berjalan menuju kepada Allah?
Kalau dia tiada berjalan menuju kepada Allah, bagaimana ingin sampai kepada Allah? وليكن المريد على الدوام في غاية من الاعتراف بالتقصير عن القيام بما يجب عليه من حق ربه ومتى حزن على تقصيره وانكسر قلبه من أجله فليعلم أن الله عنده إذ يقول سبحانه أنا عند المنكسرة قلوبهم من أجلي. Kata Imam Abdullah bin Alawi Al-Haddad radhiyallahu taala anhu, wal yakunil murid, hendaklah seorang murid itu, hendaklah ini dengan sungguh-sungguh, kata Imam Abdullah bin Al-Haddad. Lam itu lam taukid. Orang belajar nahwu tahu. Wal yakun, lam itu harfu takkid. Yaitu hendaklah sungguh-sungguh seorang murid itu menjadikan dirinya sentiasa di dalam puncak pengakuan dengan segala kekurangan di dalam dirinya, di dalam mendirikan, yaitu menunaikan perkara yang diwajibkan ke atasnya daripada hak Tuhan. Untuk sentiasa memandang dia penuh dengan kekurangan. Dialah paling berdosa, dialah yang paling tidak diterima, dialah yang paling keji, dialah yang paling hina. Ini keadaan ingin menuju kepada Allah. Mereka yang benar ada taubatnya, mereka akan memandang dirinya dengan penuh kekurangan, orang lain dengan penuh kemuliaan. Segala keburukan yang dia lihat di luar adalah cerminan bagi dirinya. Cerminan bagi dirinya bagaimana? Itu pasti dia itu pernah melakukan perkara tadi. Lihat keburukan, ya Allah, aku lebih teruk daripada ini. Allah, aku lebih teruk daripada ini. Karena itu hamba yang benar-benar mempunyai kedudukan di sisi Allah, ya, mereka yang sentiasa menyaksikan taksir. Apa taksir? Itu kerendahan diri. Sentiasa rendah menyaksikan kekurangan diri di hadapan Allah. Lagi-lagi ketika mana menunaikan kewajiban terhadap Allah. Orang yang merasa dirinya kurang melakukan kewajiban terhadap Allah, dia akan bertambah semangatnya untuk melakukan ibadat kepada Allah. Kalau dia beranggapan bahwa sholatnya diterima oleh Allah, boleh jadi besok dia sudah tak sholat lagi. Tapi kalau dia merasakan sholatnya belum tentu diterima oleh Allah, kadang-kadang dia ingin ulang lagi sholat. Kadang-kadang dia ingin satu sholat saja buat banyak-banyak. Kenapa nih? Sedangkan tak boleh begitu. Paling pun 2 kali saja yang ada. Atau qada. Nah, kata jawab, aku tak yakin ibadah aku diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Syuhud taksir. Dia menyaksikan diri yang pernah kurang di hadapan Allah. Syuhud taksir. Anil qiyami bima yajibu alaihi min haqqi rabbih. Ketika mana dia melaksanakan kewajiban terhadap Tuhan. Wa mata hazina ala taksirihi wa kasara qalbuhu min ajlihi. Kata Imam Abdullah bin Al-Haddad, keistimewaan bagi mereka yang menyaksikan kekurangan diri, merasakan diri hina, merasakan diri lemah, merasakan diri kurang, merasakan diri tidak mempunyai tempat di mata Allah, merasakan diri pendosa yang besar, akan diazab dengan azab yang besar oleh Allah Subhanahu wa taala. Kata Imam Abdullah bin Al-Haddad menyebutkan, wa mata hazina ala tafsiri, ketika mana dia berduka cita di atas kekurangan. Ya Allah, aku penuh dengan kekejian. Ya Allah, aku banyak melakukan kezaliman. Ya Allah, banyak melakukan maksiat. Ya Allah, hak-hak dan kewajiban yang Kau tuntut kepada aku banyak tinggalkan. Ya Allah, aku ini penuh dengan hasad dengki. Ya Allah, aku penuh dengan ujub. Ya Allah, aku penuh dengan sum'ah. Ya Allah, aku banyak melakukan perkara yang Kau benci, berzina dan sebagainya, mencuri, menipu, memakan hak orang lain dengan tanpa hak, menzalimi orang, penuh menyaksikan taksir, menyaksikan kekurangan diri dengan penuh duka cita, dia menyaksikan kekurangan diri. Wal kasara qalbu, hatinya patah kepada Allah. Tak ada jalan lain lagi, ya Allah, melainkan Kau sahaja. Ketika mana dia ingkasara qalbu, patah hatinya, duka cita dengan tersangat duka cita. Min ajli, kerana Allah hatinya patah. Maka kata Imam Abdullah bin Al-Haddad, faliya'lam, maka ketahuilah mereka yang patah hatinya kepada Allah. Ketahuilah bahwasanya faliya'lam innallaha, kata Imam Abdullah bin Al-Haddad, faliya'lam annallaha, maka ketahuilah bahwasanya Allah Subhanahu wa taala di sisi mereka yang patah hati kepada Allah. Idh yaqulu subhanahu wa ta'ala, ketika mana Allah berfirman di dalam hadis qudsi, ana indal munkasirati qulubuhum min ajli, aku di sisi orang-orang yang patah hati mereka
kerana aku, kata Allah Subhanahu wa taala. Bersedih kerana kekurangan diri, bersedih kerana menyaksikan kelemahan diri, menangis, patah hatinya kepada Allah. Kata Imam Abdullah bin Al-Haddad, sekarang Allah dengan kebersamaan adalah ketika mana patah hatimu kepada Allah. Kebersamaan, patah hati kepada Allah, menyaksikan segala kekurangan diri di hadapan Allah, sehingga hatimu patah liuk di hadapan Allah, matamu penuh dengan tangisan di hadapan Allah, penuh merasakan diri kehinaan di hadapan Allah. Ini adalah kebersamaan yang sebenar, bersama dengan Allah. Karena ini keadaan zikrullah, keadaan ini keadaan zikrullah, berzikir kepada Allah, keadaan berkebersamaan dengan Allah, ialah hatinya patah kerana Allah. Kerana Allah yang berfirman di dalam hadis qudsi, ana indal munkasirati qulubuhum min ajli, aku di sisi orang-orang yang patah hatinya kerana aku, kata Allah Subhanahu wa taala. Aku bersama dengan mereka. Ana indah yaitu kebersamaan. Aku di sisi orang-orang yang patah hatinya kerana aku. Nah, disebutkan yaitu ani indal munkasirati qulub. Inni adnu minhum kulla yaumin ba'an walau la dzalika lan hadam. Aku, kata Allah Subhanahu wa taala, sentiasa mendekat kepada hamba-Ku yang patah hatinya kerana aku. Walau la dzalika la in hadam. Kalau bukan Allah mendekati mereka, maka dia sudah hancur. Dengan apa? Dengan dosa dan maksiat. Kerana penyesalan yang ada timbul di dalam hatinya, syuhud dan taksir, dia merasakan diri dia penuh hina, lemah di hadapan Allah, bermaksiat, hamba yang kotor di hadapan Allah, patah hatinya kepada Allah, tangisannya kepada Allah. Ana inda munkasirati qulubuhum min ajli. Allah berfirman, aku bersama di sisi orang-orang yang patah hatinya kerana aku, kata Allah Subhanahu wa taala. Dan disebutkan wa 'alal muridi an yahtariza min asgharid dhunubi fadlan an akbariha ashadda min ihtirazihi min tanawuli summi qatil. Dan merupakan suatu kewajiban ke atas murid, mereka yang berkehendak kepada Allah, bahawa dia menjaga diri daripada sekecil-kecil dosa, sudah bertaubat, sudah menyaksikan kekurangan diri di hadapan Allah dan di setiap daripada waktu-waktunya, maka dia perlu untuk dan wajib baginya untuk menjaga diri daripada sekecil-kecil dosa. Nah, dia kata ini dosa kecil saja, tak apa, katanya. Itu ya, hari ini orang yang mendakwa diri dengan bernisbah kepada tasawuf, bermudah-mudahan dengan dosa. Bahkan ada di antara mereka yang mendakwa ahli hakikat, dia tengok aurat wanita, dia kata ini daripada nikmat yang Allah berikan. Perkataan ini perkataannya kufur, perkataan yang menyebabkan dia boleh keluar daripada Islam, menisbahkan keburukan kepada Allah, dan Allah tidak bersifat dengan sifat kekurangan dan keburukan. Jadi sudah takdir, Allah sudah berikan aku lihat, sudah begini aku menikmati, bersyukur, katanya. Perkara dosa dipermainkan. Kerana dia ada guru yang benar di dalam mendidik kerohanian mereka. Dia ada hanya dakwah-dakwah. Kita tengok macam-macam hari ini. Solat dengan niat, macam-macam. Dia berpunca daripada ajaran tasawuf. Sebenarnya bukan tasawuf yang salah, kerana dakwah-dakwah, kerana tidak benar-benar berjalan menurut daripada aturan yang telah diaturkan oleh para ahlilah. Tiada salat yang benar, kemudian menjadi bola tanggung bagi mereka-mereka yang berfahaman lain daripada itu. Ini bid'ah, sesat, masuk neraka. Jadi begitu. Kerana apa? Kerana mereka tidak menjaga diri daripada melakukan dosa-dosa, daripada melindungi diri daripada melakukan dosa. Ahli tasawuf, murid yang benar, setelah bertaubat kepada Allah, setelah dia sahut dorongannya sampai kepadanya, dia jaga dengan zikrullahnya, dengan apa? Dengan menjawabnya. Kemudian dengan inabahnya kepada Allah, dia bertaubat kepada Allah, dan dia bertasbih taubatnya kepada Allah, dia menyaksikan kekurangan dirinya di hadapan Allah, menyaksikan dia yang paling buruk, paling hina di hadapan Allah. Dia juga menjaga dirinya daripada melakukan sekecil-kecil dosa. Wa 'alal muridi an yahtariza min asgharid dhunubi fadlan an akbari. Kalau sekecil-kecil dosa dia sudah jaga, lindungi diri daripada lakukan, lebih-lebih lagi dosa besar. Lebih-lebih lagi dosa besar.
Maka dengan itu kita lihat para arifin billah, mereka tidak meninggalkan perkara yang sunat. Tidak tinggalkan perkara yang sunat. Bagi mereka ini adalah penuh, tak bermudah-mudahan dengan perkara sunat. Hari ini kita lihat orang terjerumus kepada maksiat kerana apa? Meninggalkan sunat. Sunat saja tak apa, buat dapat pahala, tinggal tak dapat apa-apa. Kemudian dia akan pergi yang makruh. Kemudian makruh dia kata, makruh saja belum haram lagi, katanya. Kemudian akhir-akhir haram, dosa kecil, kan dosa besar, katanya. Kemudian apa? Kemudian dosa besar, tak apa, Allah Maha Pengampun. Akhirnya begitu. Jadi Allah Maha Pengampun, katanya. Sedangkan perjalanannya sudah silap daripada awal. Kerana itu para arifin billah, kita tengok para wali min auliyaillah, para salihin, para ulama yang amirun bil ilmi, yang beramal dengan ilmu. Orang ada ilmu ramai, tapi kurang beramal dengan diri. Banyak kita temukan. Jadi yang beramal dengan ilmu mereka pasti sekecil-kecil perkara sunnah yang kecil dia akan lakukan. Qabliyah, ba'diyah tak akan tinggal. Kenapa sunat? Sunat pada sisi mereka seperti wajib. Lebih lagi perkara yang wajib. Dosa kecil di sisi mereka seperti dosa besar. Ini para salihin, para arifin billah, orang-orang yang benar-benar berjalan menuju kepada Allah. Wa 'ala al-murid an yahtariza min asghar adh-dhunubi fadlan an akbariha ashadda min ihtirazihi min tanawuli summil qatil. Seorang murid itu kewajiban baginya untuk menjaga diri, melindungi diri daripada melakukan dosa kecil, sekecil-kecil dosa, lebih-lebih lagi dosa yang besar, melebihi penjagaan dirinya daripada memakan racun yang membunuh. Summil qatil. Dia anggap ini dosa kecil lebih bahaya daripada telan racun. Racun ini tak bahaya kalau dalam keadaan ketaatan tertular racun sudah mati, mungkin husnul khotimah mungkin. Tapi kalau dosa kecil, kalau mati ketika lakukan dosa kecil, nasallallahu salamah wal afiyah. Su'il khatimah walaupun dosa kecil, Hati-hati, ada orang perbahasan fuqaha luas. Antaranya melihat daripada skrin, perkara haram daripada skrin. Fuqaha kata ini dosa kecil, tidak seperti melihat secara depan-depan. Ini para fuqaha ahli fikih, kerana mereka membahaskan hukum hakam. Ahli tasawuf, yang kecil itu lebih parah lagi daripada yang besar. Dan mereka yang melazimi dosa kecil, kalau meninggal dalam keadaan lakukan dosa kecil, apa itu husnul khatimah? Nah, su'il khatimah, mati dalam keadaan buruk. Kalau saja pengakhiran sudah tahu dalam keadaan kayu ukur bagaimana, ini kan pula keadaan nanti dia dibangkitkan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Karena itu mereka yang bertasawuf, mereka yang benar-benar memikir bagaimana keadaan mereka kalau bertemu Allah Subhanahu wa taala, menyaksikan Allah dan disaksikan oleh Allah Subhanahu tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yara. Kau beribadah seolah-olah kau melihat Allah, dan sekiranya engkau tidak mampu melihat Allah, sesungguhnya Allah melihat. Kata Imam Abdullah bin Al-Haddad, asyadda min ihtirazihi min tanawuli summil qatil. Dia lebih berjaga-jaga daripada melakukan dosa kecil, lebih-lebih lagi dosa besar, lebih dahsyat daripada dia berjaga-jaga daripada dirinya terminum racun yang membunuh diri. Kerana kita sebutkan tadi, dosa adalah penentu dia dengan Allah Subhanahu wa taala. Adapun racun, kalau keracunan termakan, boleh jadi syahid, boleh jadi meninggal dalam keadaan baik. Tetapi kalau lakukan dosa kecil, tengah buat dosa kecil, tengah tengok perkara haram, tiba-tiba dicabut nyawa oleh Allah, nasallallahu alaihi. Meninggal. Ini perkara yang perlu ditakutkan oleh seseorang. Wah, dosa yang kecil jangan dianggap perkara yang buruk. Kemudian disebutkan oleh Imam Abdullah bin Al-Haddad radhiyallahu taala anhu, disambung oleh beliau, wa yakunu khawfuhu law irtakaba syai'an minha a'dhama min khawfihi law akala as-sum, wa dhalika li anna al-ma'asi ta'malu fi qulubi 'amala as-summi bil ajsam. Kata Imam Abdullah bin Al-Haddad radhiyallahu taala anhu, wa yakunu khawf, dia rasa takut kepada Allah, ketakutannya kepada Allah daripada melakukan sesuatu dosa itu lebih besar. Syai'an minha a'zama min khawfihi law akalasu. Lebih besar rasa takutnya untuk melakukan dosa tadi, lebih besar daripada ketakutannya untuk meminum racun, makan racun.
yang membunuh diri. Wa dzalika li'anna al-ma'asi ta'malu fil qulubi 'amal as-sum fil ajsam. Karena apa? Hakikatnya maksiat itu dia bekerja seperti mana racun di dalam hati. Ta'malu fil qulub 'amal as-sum, dia meracuni hati. Berbeda dengan racun tadi meracuni jasad. Tapi maksiat meracuni hati, yang mana kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna fi jasadil mudghah idza salaha salaha jasadul. Dalam badan seseorang ada satu ketulan, kalau baik ketulan tadi baik seluruh jasadnya. Kalau buruk seluruh jasadnya. Racun tadi meracuni jasad, tapi tidak menyentuh hati, yang merupakan pandangan Allah Subhanahu wa taala. Al-qalbu baitu rabbi jalla jalaluhu fadlan wa ihsana. Hati adalah tempat pandangan Allah Subhanahu wa taala, Maha Nazar Jalla Jalaluh, yang Maha Agung. Tapi kalau maksiat meracuni hati, hati yang rosak. Kalau hati rosak, tak ada gunanya, sama saja dengan jasad teracun, rosak semuanya, ibadah rosak, semuanya rosak. Bahkan ini yang disebutkan oleh Al-Imam Abdullah bin Al-Haddad, dan insyaallah pada pengajian yang akan datang kita akan bahaskan tentang kemuliaan hati melebihi daripada kemuliaan jasad, dengan perkataan pengarang radhiyallahu taala anhu, wal qalbu a'azzu 'alal mu'min min jismihi bal ra'su malil murid wa hifdhu qalbihi wa imaratuh. Kata Imam Abdullah bin Alawi wa imaratuhu, kata Imam Abdullah bin Al-Haddad, hati itu lebih agung bagi seorang muslim daripada jasad. Insyaallah pada pengajian yang akan datang kita akan bahaskan perbahasan ini. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita keampunan daripada dosa-dosa yang kita lakukan, menjadikan kita hamba yang benar-benar bertaubat kepada Allah, tasbih taubat kita kepada Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, jangan Kau jadikan kami hamba yang melihat kepada kemuliaan diri kami, wahai Allah. Jadikan mata kami sentiasa memandang kepada keburukan diri kami, hati kami sentiasa merasakan kurang daripada beribadat kepada-Mu, wahai Allah. Daripada sekalian kemuliaan yang Kau berikan, wahai Allah, jadikan kami hamba yang hina dan merasakan kehinaan di hadapan-Mu, wahai Allah. Dengan pernah Kau menjadikan hati kami hati yang menganggap diri mulia, bangga dengan kedudukan kami di sisi-Mu, wahai Allah. Ya Allah, tukar keadaan kami daripada seburuk-buruk keadaan kepada sebaik-baik keadaan, ya Allah. Duriah-duriah kami daripada seburuk-buruk keadaan kepada sebaik-baik keadaan, ya Allah. Kubulkan hajat setiap orang berhajat di kalangan kami pada waktu ini, ya Allah. Yang susah di kalangan kami, senangkan urusan mereka, ya Allah. Yang sakit di kalangan kami, berikan kesembuhan kepada mereka, ya Allah. Yang bersedih di kalangan kami, berikan kegembiraan di dalam hati-hati mereka, ya Allah. Ya Allah, ya Allah, kami umat Nabi Muhammad SAW, layani kami dengan layanan kecintaan-Mu kepada Nabi Muhammad SAW, ya Allah. Dengan Kau haramkan kebaikan yang banyak yang ada pada-Mu, wahai Allah, dengan keburukan yang banyak yang ada pada kami, ya Allah. Ya Allah, ya Allah, muliakan lidah kami agar sentiasa berzikir kepada-Mu dan berselawat kepada Nabi-Mu, ya Allah. Ya Allah, muliakan lidah kami agar sentiasa berzikir dan berselawat kepada Nabi-Mu, ya Allah. Ya Allah, ya Allah, jadikan mata memuliakan hati-hati kami dengan kecintaan yang benar terhadap-Mu dan terhadap Nabi Muhammad SAW. Keinginan menuju kepada-Mu dengan benar-benar berkeinginan menuju kepada-Mu, wahai Allah. Ya Allah, muliakan hati-hati kami agar sentiasa mencintai Nabi-Mu dan mencontohi Nabi Muhammad SAW. Jadikan setiap yang hadir di kalangan kami, yang melihat dan mendengar, seluruh penduduk di perempatan kami, anak-anak kami, istri-istri kami, para murid kami yang berkhidmat kepada kami, semuanya kebanggaan Nabi Muhammad SAW, ya Allah. Ya Allah, muliakan mata-mata kami agar dapat melihat wajah mulia Nabi besar Muhammad SAW di dalam tidur dan jaga kami, ya Allah, di dunia dan di akhirat kami, ya Allah. Ya Allah, dengan Kau haramkan mata-mata kami yang penuh dengan kemaksiatan dan kehinaan ini daripada melihat wajah mulia Nabi besar Muhammad SAW di dalam tidur dan jaga kami, ya Allah, di dunia dan di akhirat kami, ya Allah. Ya Allah, ya Allah, lindungi kami daripada kejahatan mereka yang berniat jahat kepada kami, ya Allah. Mereka yang menzalimi kami, ya Allah. Mereka yang ingin mengkhianati kami, ya Allah. Mereka yang ingin menjatuhkan kami dan memfitnah kami, ya Allah. Allah mahfazna min syarri syayatin
والجن والساحرين والعائنين والخائنين والباغين والعاسرين والسائرين من قريب أو بعيد. يا الله ya Allah, ya Allah, ya Allah, berikan kepada lidah-lidah kami taufik untuk menyebutkan kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada akhir hayat kami. Ya Allah, matikan kami di dalam keadaan husnul khatimah indal maut. Ya Allah, husnul khatimah indal maut. Ya Allah, husnul khatimah indal maut. Ya Allah, bangkitkan seluruh daripada kami yang hadir, yang melihat dan mendengar, seluruh penduduk di perempatan kami, anak-anak kami, isteri-isteri kami, para murid kami yang berkhidmat kepada kami semuanya. Ya Allah, yang banyak membantu kami. Ya Allah, dalam urusan-urusan keseharian kami. Ya Allah, bangkitkan kami semua di bawah banji agung, banji besar, banji yang penuh dengan kemuliaan dan keagungan, banji Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam di mahsyar kelak. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.